Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 21 Mars. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, drayver taksi i reazir pozitivman avek mezir ki Lotorite Lavyasyon Sivil in pran pour kontrol ler parking taksi kot erport. Konsey Nasyonal pour Spor i zwenn avek bann lenstrikter dray pour adres bann konsern ki ti'n leve resaman dan konpleks sportif obor Palais des Sports, landrwa ki zot pe servi pour montre dray. Lasanble Nasyonal i aprouv lamannman dan lalwa eleksyon pour revwar balizaz bann distrik elektoral. Sa vot in ganny fer dan labsans bann manm US. Touzour dan Lasanble, Minis pour Later ek Lakaz i dir ki son minister e son bann partner konsernen pe travay pour adres sa problenm konstriksyon ilegal kot Housing Estate lo zil Perseverance, ki ti fors zot met sa moratwar lo okenn konstriksyon ki pa'n ganny aprouve. I annan plizyer konsern lo fason ki lalwa beneficial ownership pe ganny enplimante. Plizyer lakonpannyen dan sekter finansyel in zwenn avek Lotorite Servis Finansyel e lezot biro konsernen pour partaz zot pwennvi. Nou vwar bilten an detay aprezan. Bann drayver taksi ki nou'n koz avek i dir zot satisfe avek sa mezir ki Lotorite Lavyasyon Sivil Sesel in pran pour ferm parking taksi kot erport apartir minwi ziska 5 er bomaten. Sa mezir pran lefe depi Lendi le 20 Mars. SCAA ti'n dir pli boner ki sa mezir pou tanporer e pou ale pour 3 mwan. Merkredi 4 er edmi bomaten kot erport, landrwa ti dezerte e ti napa okenn dimoun oubyen transpor dan landrwa kot taksi i park. Sa akoz premye vol enternasyonal sorti Abu Dhabi i vin ver 6 er edmi bomaten. Pandan bann zour kot napa vol granmaten, Lotorite Lavyasyon Sivil depi Lendi le 20 Mars in deside pour ferm car park pour bann taksi depi minwi ziska 5 er bomaten. E ti zis a ler ki baraz ti leve pour permet plis ki de douzenn taksi ki ti'n deza pe espere dan semen kapab antre dan parking taksi kot erport. Bann drayver ki ti parmi bann premye pour arive, Andrea Sinon, Marc De Silva, Nicole Labrosse e Ken ki'n anvi reste anonim, i dir zot in vin boner pour ki zot kapab konmans zot bann kours ler bann vol avyon i arive. Bon, pour le moman, mon war sa mezir bon, akoz i annan bokou bann drayver taksi ki ti krwar la se zot. Zot le dormi la toulezour, e lev lanmenm la toulezour. Zot le toulezour zot premye. Me la ozordi, e bann lezot dimoun ki ti pe konplent, i kapab ganny en sans pour vin en kou premye. E menm mwan osi, kan mon'n sorti kot mwan 5 er, mon'n ariv la, 5 er mwen 5 la, mon'n ariv la, zis 5 er. Letan mon vini, pe antre, mon pa war nanryen mal. Me se nou ki bezwen konport nou. La, mwan, ler mon pe gete, si ozordi lotorite i pran sa desizyon anver drayver taksi, problenm se drayver taksi. Nou pa kapab toultan blanm lotorite dan tou. Annou blanm nou lekor drayver taksi. Akoz drayver taksi la, son egoisite, apre, zot voras, travay malisyez, sa ki fer lotorite ozordi zour pran desizyon anver nou. Si nou tou nou ti korpere kanmarad, nou pa ti pou ganny en problenm. Avan sa, enn de lannen, i annan, mon santi, ti annan en pe dezord total. Kot i annan dimoun, i vini, i park son loto, i al se li. I annan ki osi, i vini, i park, i dormi dan son loto, pour li ganny en kours bomaten. Anyway, toulede mon pa ti dakor avek sa, mwan. Mwan, mon an faver ki annan lord. Malgre mon pa fodre mon vini, mon tonm premye loto bomaten. Me selman fodre i annan lord dan en landrwa travay. Dan tou landrwa travay, mon krwar, i bezwen annan en serten disiplin. Kwa ki atir ou pour vin travay isi kot erport? Akoz ou pa al lezot landrwa pour fer kours, akoz mon war zot tou bann drayver taksi vin isi? Mon reste Anse Aux Pins, mon pa kapab al travay anvil ouswa Beau Vallon. Sa i normal pour mwan vin travay isi erport. Petet ler ou vin travay isi erport, konmsi eski ou war konmsi ou fer en pti pe plis kours, ou fer en pti pe plis larzan, kwa? I pa vreman. Isi erport, ou annan drwa ganny en kours, ouswa ou annan drwa pa ganny ditou tou. I annan zour ou vini, ou kapab ganny en kours, i annan semenn osi ou vini, ou kapab pa ganny kours ditou. Sa mezir i bon li, konpran, me selman le problenm, gard pa pe fer zot louvraz. Lalwa i dir ou pa ganny drwa kit ou loto unattended dan en queue taxi. Konpran? Me Si ou gete, i annan, se pa 15, 20 zot i kite i al se zot. Annan de zour, mwan mon travay aswar plis. OK? Ben annan de zour, se de nou la ki reste. De nou, nou tonm kwa apepre kot container laba, kot soz. Ki mannyer ou pou konnen si i annan kours, si napa kours la, ni plen, napa personn. Pa pini nou tou, pini bann ki kit loto aswar. Bann ki la ek nou loto, nou devret, nou pe travay. Konpran? Nou reste lannwit la, nou. Nou ti kontakte SCAA pour ganny son reaksyon lo mannyer sa mezir pe ale. In dir ki ankor tro boner pour fer komanter, i ava fer sa dan ankor enn de zour. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Marc Arissol, i dir ki zot in kapab adres serten bann konsern ki bann enstrikter drag ti'n leve resaman lo fasilite obor Palais des Sports dan sa landrwa kot zot pe servi pour montre drag. Msye Arissol i dir ki in zwenn avek bann enstrikter e Departman Transpor kot zot in annan en diskisyon tre pozitiv. Dernyen fwa ki bann enstrikter ti zwenn avek Direkter Transpor lo Later, Elvis Adrien, ti mwan pase, kot zot ti kapab met devan plizyer konsern. Parmi zot ti fer demann pour redemark bann laliny ater e osi pour remet en lot kous koltar. Sa ki vizib se ki wi, bann laliny in demarke, me koltar pa ankor mete. Direkter Transpor lo Later, Elvis Adrien, i dir ki zot teknisyen in fer vizit konsernan koltar. Vi ki annan en bout dan sa plato ki desann, zot pa'n oze mete, zot dir fodre mat li anler apre a fer en sel mete, akoz zot pou mete, zot ti pou met zis en bout. So, mon krwar zot pou lev sa bout avan, la apre a fer en sel mete. Lo kote Konsey Nasyonal pour Spor, Sef Egzekitif Marc Arissol, i dir ki zot in tonm dakor lo ler ki bann enstrikter i kapab servi sa landrwa pour fer zot travay. Lendi a Vandredi, zot pou konmans 7 er bomaten ziska 6 er diswar, Sanmdi 6 er bomaten ziska 1 er apremidi, e Dimans 6 er bomaten ziska midi. Sa i bann ler ki nou'n allocate avek zot an diskisyon. In fact, nou'n extend en pti pe zot letan, sirtou dan Sanmdi avek Dimans, pour fer sir ki zot kapab ganny sa sans pour maximize en pti pe, akoz parey zot konnen, i annan dimoun ki kapab sorti dan letan travay pour zot al fer zot bann practice, me pa, mazorite defwa i ganny fer apre ler. So, se menm sa ki nou'n, e dan letan kot napa travay, sa i Sanmdi ek Dimans. So, se menm la ki nou'n extend en pti pe, nou'n extend en pti pe sa letan. Ziska prezan, desizyon ki'n ganny pran, nou'n ganny konstate avek tou. Pour enn fwa, nou'n ganny en CEO ki'n aprochab, in apros nou. Dan tou desizyon ki'n bezwen ganny pran, in met nou osi tou aker, in anmenn nou dan en meeting kot nou'n zwenn, nou osi donn nou lopinyon, e in ouver en pe nou opening hours pour nou travay, in donn nou serten plis liberasyon pour nou kapab fer sa ki nou fer toulezour. Msye Arissol pe demann dimoun ki servi sa landrwa pour park zot transpor dan en landrwa ki pa koz lenkonvenyans pour sa bann enstrikter ki montre dray. An vi ki i annan en area kot zot servi bann driving instructor, pour nou pa obstruct, akoz i annan defwa i arive kot zot obstruct sa bann landrwa dan sa bann letan. Mon konnen ki dan Sanmdi bomaten oubyen dan, zot obstruct sa bann landrwa avek zot park dan sa bann landrwa ki bann driving instructor i ganny en pe difikilte. Bann dimoun ki pe vin servi Palais des Sports, pour zot be careful, park dan parking en pti pe pli lwen avek landrwa ki'n allocate avek bann driving instructor pour anpese ki annan serten enterferans avek zot bann loperasyon. Dir CEO ki bann konstrent ki bann dimoun petet i kit zot transpor, swa i annan ki al lo fitness trail, swa i annan bann lezot fasilite ki annan dan compound, ki zot kit zot transpor, pe demann zot pour pa met zot transpor la, rod bann lezot landrwa alternativ. E nou vwar la zis la devan, i annan feray. Petet si bann dimoun ti pou park en pti pe pli anndan, eski zot pe mazin retir sa bann feray osi? OK, sa i ava en pwen ki nou pou anmenn dan management pour nou diskite, akoz i annan en pwen osi ki zot ti'n met devan nou. Me selman parey mon pe dir, nou pa kapab zis tir sa feray, nou bezwen gete ki rezon ki ti met sa feray in the first place. So, nou fer li apre nou management meeting. So, next week, nou pou annan management meeting, nou ava kapab diskite pour regarde si nou pou avans sa feray, oubyen si nou kit li. Bann enstrikter dray i dir ki lezot konsern ki zot in tonm dakor lo la, i letan ki Palais des Sports pou rekomans son fonksyon normal e zot pou reste an kontak avek NSC pour vwar ki zot pou fer. Komisyon Elektoral i annan lentansyon revwar balizaz bann distrik elektoral Ozordi, en delegasyon Komisyon Elektoral ti akonpanny Vis Prezidan Ahmed Afif dan Lasanble Nasyonal pour propoz en lamannman dan lalwa eleksyon ki pou permet zot fer sa legzersis. Bann manm US in akiz gouvernman LDS konmkwa ki zot pe fer sa lamannman pour reganny eleksyon. Manm LDS lo son kote in reponn pour dir ki sete gouvernman avan ki ti sanz balizaz distrik elektoral sa letan pour zot reste o pouvwar. MNA proporsyonnel US, Johan Loze, ti dir ki lentansyon gouvernman LDS pour sanz balizaz bann distrik elektoral i pour zot enfliyans prosen eleksyon dan zot faver. E in osi kestyonn konpozisyon sa komite ki pou konpri prensipalman bann teknisyen. Sa morso lezislasyon ki devan nou la, i la akoz pour set kondisyon pour zot vol eleksyon. Prezan ozordi nou annan nou en panel teknisyen ki vini ki dir nou pour dir zot, zot pe fer zot komite, i pou en komite zis teknisyen, zot pa pou met politisyen. Be lekel ki teknisyen dan lapolitik apard politisyen? Lekel ki teknisyen dan lapolitik apard politisyen? Se nou. Lo son par, MNA Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, in dir ofet sete bann gouvernman avan ki ti sanz balizaz distrik elektoral pour zot reste o pouvwar. Ler zot ti war pour dir en distrik SNP, lopozisyon, ti popiler dan sa bann distrik, Mr Speaker, ki zot ti fer? Parey Beau Vallon. Distrik Beau Vallon i en distrik ki ti for lopozisyon dan lepase. Ki zot ti fer, Mr Speaker? Zot ti sanz electoral boundaries. Ozordi, sa ki enteresan, Mr Speaker, ler ou pou get Beau Vallon, en kote semen i tonm dan distrik Beau Vallon, e bann dimoun ki avan ti tonm Beau Vallon, mon pe koz ou lo kote kot Kanous, tou sa bann dimoun Beau Vallon vin bann zabitan distrik Bel Ombre, akoz zot ti anvi kas sa distrik an de pour ki SNP pa ti win eleksyon. Lontan Praslin, Anse Marie-Louise ti tonm dan Grand Anse. Zot ti sanz electoral boundaries pour tir Anse Marie-Louise pour anvoy li Baie Ste Anne. Tou bann distrik, menm St Louis zot in fer sa, Mr Speaker. Dan son prezantasyon pour entrodwir sa lamannman, Vis Prezidan Ahmed Afif ti donn detay lo sa nouvo seksyon ki zot pe propoze pour azout dan lalwa eleksyon. Sa prozedlwa pe alors propoz lentrodiksyon en nouvo seksyon 4A dan lalwa eleksyon sapit 262. Komisyon Elektoral ava alor, par regleman oubyen SI, statutory instrument, etabli sa bann komite, zot non, zot manda, zot konpozisyon e provizyon lo fason ki mannyer i pou egzers son fonksyon. Dapre Komisyon Elektoral, an etablisan sa bann komite, i a fer ki Komisyon i a kapab angaz teknisyen ki a kapab fer li egzers son fonksyon dan en fason bokou pli efikas. En lot manm ki ti annan konsern avek konpozisyon sa komite teknik ki Komisyon Elektoral pe propoze, ti MNA Anse Royale, Silvano Miel. Gouvernman lokal li menm, atraver bann ladministrasyon distrik, in fini konmans vin kot DA, i pe dir ek DA, sa legliz kote, konbyen legliz ou annan dan ou distrik, konbyen labank, konbyen lot, i le konnen kote i sitye. Me ler ou gete ozordi ladministrasyon distrik, i annan bann DA ki nouvo, zot pa konnen. Ler nou pe dir nou pa le reprezantan politik lo sa bann komite pour vin ede dan sa travay. Nou konman bann leaders politik ki pe donn sa bann lenformasyon. Akoz sa bann DAs pa konnen, mazorite i nouvo, ok? So, ler ou gete, i en travay ansanm ki nou, nou pe fer. Mwan konman MNA, mwan ki'n fer sorti tou sa bann landrwa kote legliz i ete, kot sepa i ete. Be mon pa i reprezant mon parti politik. So, demen ou pe dir sa komite i vini, mon krwar i pou anmenn plis deba, i pou anmenn plis keksoz letan nou pe konsider parti politik osi involve dan sa travay. MNA Grand Anse Mahé, Waven William, li i dir ki rol ki politisyen i kapab zwe dan sa legzersis i lo nivo konsiltasyon. Mon pa krwar ki politisyen i devret lo komite, akoz, Mr Speaker, i enportan ki nou donn sa komisyon en pti pe lespas pour zot kapab travay. Politisyen devret ganny konsilte, wi, kan i neseser, ouswa ler i annan size ki merit latansyon parti politik. Dan son larepons lo sa prozedlwa, VP ti reponn kestyon ki serten manm ti annan. Prozedlwa lo lamannman lalwa eleksyon ti aprouve dan labsans bann manm US. E avan ki bann manm US ti kit lasal, dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti konplent ki i annan demann ki parti US in fer avek Komisyon Elektoral, me ni en repons zot pa'n gannyen, e ki zot santi ki pe annan lesey pour vol eleksyon ki pe vini, alor zot pa pou kontinyen partisip dan sa deba lo sa lamannman dan lalwa eleksyon. At least ou ti anvoy nou en let ki dir nou pour dir, US, nou pa kapab dakor avek zot sa. At least ou ti ava dir nou pour dir, be ok, si zot santi that strongly ki mwan konman chairman Komisyon Eleksyon, mon pa devret pe chair sa komite, i ava annan en lot chairman sa komite ki a raport avek Komisyon Eleksyon pour retir konfli lentere, akoz se la se chairman Komisyon Eleksyon ki fer desizyon e chairman Komisyon Eleksyon ki aprouv desizyon. Pour mwan sa i pa ouver, i pa ethical. Se pour sa rezon, Mr Speaker, ki mon napa swa pour dir, e la mon pou egzers privilez ki nou'n gannyen anba nou Standing Orders, kot mon pou proteste lefe ki nou pa'n ganny okenn larepons konman en parti politik sorti kot Komisyon Eleksyon, lefe ki zot pa'n pare pour menm reponn nou bann demann, ki nou santi pour dir sa i en premye attempt par gouvernman LDS pour vol sa eleksyon, oubyen pour fer gerrymandering ek sa eleksyon, akoz zot pe santi zot popilarite pe desann, Mr Speaker. Mon regrete, Mr Speaker, mon pou egzers nou privilez anba nou Standing Orders, me nou pa pou kapab partisip plis ki sa dan sa deba. Mon remersye ou, Mr Speaker. Nou a retournen ler deba lo sa size i fini. Mersi, Mr Speaker. Mon pe raise en point of order under 9(6), ki koz lo temporary absences of a member from the chamber, Yes. whether in protest or otherwise, shall not require the leave of the Speaker. Yes. Mr Speaker, mwan konman en manm, mon pe lir sa konman en protest pour en keksoz ki ariv dan Lasanble. Si se en let ki Komisyon Eleksyon pa'n reply US, napa nanryen pour fer ek nou travay Lasanble. E mon krwar pour dir this is an abuse of this provision of nou Standing Orders, e mon ti ava kontan ki ou regard ladan e pran en ruling lo sa size. Mwan menm, mwan, mon eksprim mon mekontantman avek sa bout dan Standing Order 9, ki mon krwar i en gran defayans e ki mank adres sitiasyon ki arive dan Lasanble. Me pour plis ki sa, mon a etidye sa ki ou'n mete e mon a donn ou en repons. Touzour travay Lasanble Nasyonal, nouvo Lalwa Kominikasyon 2022 in ganny aprouve bomaten, en deba ki ti konmanse depi yer. Tou manm LDS prezan in vot pour e tou manm US in vot kont. Letan i ti prezant sa prozedlwa yer apremidi, Vis Prezidan Ahmed Afif ti dir ki letan sa prozedlwa i vin lalwa, i pou ranplas Lalwa Broadcasting and Telecommunications date 23 an pase. I azoute ki sa nouvo lalwa i a fer ki gouvernman i a kapab akonplir son bann lobzektif pour sa sekter. Fasilit devlopman sekter broadcasting ek kominikasyon elektronik, promouvwar lenvestisman ek linovasyon dan bann fasilite lenfrastriktir kominikasyon elektronik, ankouraz, promot e ranforsi konpetisyon soutenab dan sekter lenformasyon, kominikasyon e teknolozi, promouvwar litilizasyon optimal bann resours natirel limite ki enkli frekans e nimero, e finalman protez lentere bann konsomater e asire ki zot ganny pli bon valer an term kantite servis, kalite servis e bann pri ki pli konpetitiv. De sanzman kle ki prozedlwa pe anmennen se etabli en regilater endepandan, Seychelles Communications Regulatory Authority, e en tribinal kominikasyon. Tribinal ki son bi prensipal se pour ekout bann apel e determinen si i annan okenn merit dan sa bann apel anver bann desizyon, direksyon ek lord ki'n ganny donnen par sa lotorite. Sa Bill i osi donn pouvwar sa tribinal pour desid lo sonm lanmann pour lofans ki Minis in anmenn devan tribinal. Mr Speaker, lanmann pli o ki sa tribinal i kapab enpoze i 4 milyon roupi. Lo kote LDS, atraver MNA Beau Vallon John Hoareau, sa prozedlwa i annan bokou merit, sirtou lo laspe konpetisyon ekitab. Sa lalwa li menm i anpes en operater servi okenn pozisyon dominan. E pozisyon dominan anba sa lalwa i pou determinen atraver market research ki sa regilater pou conduct, pou fer sir ki bann operater pa servi zot lavantaz oubyen zot pozisyon dominan pour zot afekte lezot biznes ki pe fer menm loperasyon avek zot. Lopinyon bann manm US atraver dirizan lopozisyon Sebastien Pillay i ki sa nouvo lalwa i annan lentansyon kontrol sa sekter kominikasyon. E sa lalwa ki la, ler nou lir li dan son totalite, i pe konpoz kreasyon en komite, en antite ki pou ganny apwente par no less par Prezidan li menm, an eksklisivite. Se Prezidan ki pou apwent sa lotorite ki pou regulate kominikasyon dan nou pei an eksklisivite. There will be no check, napa personn ki pou kapab kontrol son pouvwar pou apwent dimoun ki li i anvi lo sa komite, zisteman ki mon krwar ki pou ganny fer, baze lo sa ki'n dir nou dan son ladres Leta nou Nasyon, se pou kontrol telekominikasyon dan nou pei. Letan i ti ferm deba, parmi bann pwen konsern ki Vis Prezidan in adrese, i sa enn leve par dirizan lopozisyon. Ler Prezidan, dan Leta Lanasyon, ti pe fer referans avek labi nou laliberte ozordi, ki bezwen ganny kontrole. Mr Speaker, pa ti pe lager kont Facebook li. Pa ti pe lager kont laliberte lekspresyon oubyen drwa medya. Fodre pa ki okenn dimoun i santi ki ganny drwa aprezan servi sa bann rezo pour li ensilte, pour senm vyolans, pour bann panse vyolan. Ti fer referans yer dan entervansyon Onorab Zialor, lafason i ti ganny menase, e pour met lavi lezot dimoun an danze. Sa i pa akseptab dan en sosyete modern e sivilize. Se pour sa rezon ki Prezidan ti pe fer referans dan Leta Lanasyon lo Cybercrimes and Other Related Crimes Act 2021. Pa lo okenn nouvo lalwa. Tou le 19 manm LDS ki ti prezan in vot an faver sa prozedlwa e tou le set manm US prezan in vot kont. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in dir ki son minister e son bann partener konsernen pe travay pour adres sa problenm konstriksyon ilegal kot Housing Estate lo zil Perseverance, sa ki ti'n fer gouvernman met en moratwar lo bann aktivite konstriksyon. Me i dir ki bann laplikasyon a ganny konsidere anmezir ki sa problenm i rektifye. Minis Rangasamy ti pe koz dan Lasanble Nasyonal yer, letan i ti ape reponn kestyon MNA Ile Perseverance, Dershila Bastienne. Minis, sa moratorium ki'n ganny enpoze dan Ile Perseverance boner lannen pase ziska ozordi, ti an rezilta serten konstriksyon ilegal e osi bann miray ki bann propriyeter pa'n respekte norm rekomande par Biro Planning. Ou kapab donn nou Lasanble, enkli zabitan Ile Perseverance, en leklersisman lo dele sa moratorium? B, ou kapab dir avek nou Lasanble ki pou arive avek bann zabitan ki'n swiv lalwa, zot in fer zot aplikasyon, e ki zot aplikasyon in fini ganny aprouve depi lannen pase, e zot ankor pe esper laprouvasyon Minister? E trwazyenmman, eski Minis i kapab konfirm avek nou Lasanble si i annan okenn zabitan dan Ile Perseverance ki'n ganny lotorizasyon pour konstri miray pandan sa letan ki sa moratorium i ankor an fors? Travay in konsantre plis dan sa bann servis koridor kot bokou konplent ti pe ganny anrezistre par bann zabitan zot menm e bann lezot lazans gouvernman tel ki PUC. Miray, extension lakaz, etcetera, in ganny konstri par lao sistenm drenaz, sistenm tiyo, ki nou apel sistenm sewage, e challenge ki nou annan, defi ki nou annan, si nou bezwen adres bann blokaz sistenm pour delo kabinen, etcetera, maintenance, sa i ganny severman afekte. Tre byento nou pou vin devan avek fason pour regle sa bann dezord, met an plas bann guidelines e nou pou envit tou zabitan Perseverance pour ini e travay ansanm dan lentere zot zil. Pour dezyenm parti kestyon, Mr Speaker, mon konfirmen ki tou bann zabitan ki'n swiv lalwa e ki'n deza annan zot laprouvasyon avek Lotorite Plan pour okenn devlopman, zot a kapab soumet zot sa ki nou apel commencement notice pour averti Lotorite Plan ki zot pe al konmans zot konstriksyon. Lotorite Plan li, zot ava organiz zot pour konmans monitor, swiv sa devlopman. Pour trwazyenm parti kestyon, larepons se wi, i annan serten zabitan ki ti'n deza met zot plan avek Lotorite Plan avan ki moratorium ti vin an fors. En desizyon par Lotorite Plan lo sa bann laplikasyon pa ti ankor ganny pran letan moratorium ti ganny anonse. Me pandan peryod ki moratorium ti an fors, Lotorite Plan in pran desizyon lo sa de trwa aplikasyon, sa i anviron senk aplikasyon miray, par egzanp. An konklizyon, nou pou bezwen met en bon lord. Mon krwar zot tou atraver tou kote latab, zot satisfe ki Lil Perseverance i en zoli vilaz, me par kont sa bann dezord nou pa pou kapab aksepte. Nou reste lo sesyon Lasanble Nasyonal yer, Minis Rangasamy e CEO par enterim PMC, Steve Misah, ti osi eklersi konsern MNA St Louis, Satya Naidu, lo retar ki'n annan pour bann zabitan ki pe reste dan housing estate dan Coco St Louis ganny zot lavant later, sa ki zot ti'n sipoze gannyen depi 2017. Zot in dir ki i annan serten travay ki zot in bezwen fer avan ki zot kapab donn sa lavant e fer remarke ki sa i osi aplik pour serten lezot housing estate ki administre par PMC, kot in osi annan retar pour donn lavant. Sa ka dan Coco parey dan plizyer distrik, mon konpran i relye avek sa progranm ki lansyen ladministrasyon ti anonse, annan ou prop lakaz. Malgre laz sa progranm e laz sa bann lakaz dan Coco, i malere pour dir ki mon'n dekouver ler mon'n pran lofis ki bann prosesis lavant later pa ti ankor konplete. Me par kont, depi anviron Avril, Me 2021, ler ou'n pouse ou menm pour adres sa problenm, alert mwan ki annan en problenm, mon kapab reasir sa Lasanble ki bokou travay in ganny fer pour akseler e konplet enn fwa pour tou sa bann prosedir. Pour ki tou zabitan i a resevwar zot lavant enn fwa pour tou dan Coco. An premye lye, menm si arpantaz ti'n ganny konplete lo teren, PMC in bezwen transfer sa bann later kot sa bann blok ti'n ganny konstri ki ti lo SHDC, lo gouvernman e finalman lo PMC. Sa in pran en pe letan pour konplete, i bann prosedir legal ki nou bezwen pas ladan. An paralel, an prenan kont laz sa bann flat, in neseser pour SIA, Lazans Lenfrastriktir, reprodwir tou sa bann plan lakaz anliny avek provizyon dan Condominium Act. Mon le fer resorti, ti napa okenn desen lo sa proze ler mon ti pran plas Minis. So dan sa letan 2 an, malgre nou annan en kantite travay, nou annan en kantite proze pour nou devlope, nou bezwen go back to the drawing board, parey nou dir, e reprodwir sa bann plan. Nou'n fer fas osi avek en nesesite pour sanz avoka ki ti pe travay lo sa dosye. En lot defi, me nou'n sirmonte. Akoz nou determinen plis ki zanmen pour regle sa bann retar e fristrasyon pour plizyer lannen. Mr Speaker, ozordi mon la devan sa Lasanble e mon annan en gran plezir pour konfirmen ki nou travay teknik in konplete e PMC ek son avoka in reisi konplet tou formalite e fer peyman stamp duty. I reste zis pour lanrezistreman sa senk blok formalize avan ki PMC i a kapab apel bann zabitan enn par enn pour siny zot lavant. Mon dezir, mon espere e mon pe ankouraz nou lekip pour nou konplet sa avan lafen Zilyet 2023. Eski sa i enkli bann larestan landrwa kot bann zabitan pe esper zot lavant tou? Pour dir ou fransman, i annan en kantite, i annan pour santenn estate, bann blok lakaz kot nou bezwen fer sa prosedir. So travay en kantite, travay pou entans. Nou annan en plan devan nou, konmsi pour nou kapab bouze, konmsi ki bann dimoun ki ler i fini peye la, i pa bezwen al atann sepa konbyen lannen ankor. En dimoun i fini peye la, nou kapab fer son laranzman, fer li ganny son lavant. Nou vwar en lot size aprezan. En madanm in ganny transporte kot Sant Lasante La Rivière Anglaise pour swen medikal dirzans apre ki'n ganny pike lo en parti son lekor avek en zouti pwent lo bus stop dan Zanmirant kot Vines anvil. Sa lensidan ti ariv en pti pe apre 5 er apremidi. Lapolis i ekspekte donn plis detay dan en prosen kominike. E dan en lot lensidan, lapolis i dir ki aksyon enn son zofisye in kapab sov lavi en etranze. Dan en lensidan ki ti ariv kot ron Pointe La Rue, sa zofisye, Serzan Gappy, ti azir byen vit pour donn koudmen stabiliz sa etranze dan en loto ki ti'n ganny latak. Bebe Luka. Nou vwar kontinyasyon bilten. Se pandan en seminar ki lasosyasyon ki regroup bann lakonpannyen dan sekter servis finansyel, SIFSA, in organize, ki son bann manm ti kapab aprann plis lo lenportans lalwa beneficial ownership e partaz avek lotorite konsernen serten bann difikilte ki zot pe fer fas avek pour respekte sa lalwa. Lalwa beneficial ownership ti ganny adopte an 2020 e i fer li obligatwar pour tou bann lakonpannyen dan sekter servis finansyel gard en rezis lo lekel vre propriyeter bann lakonpannyen e lezot antite ki anrezistre avek zot. Sa lenformasyon i enportan dan kad lalit kont bann krim finansyel. 3 an in pase depi ki lalwa beneficial ownership ti ganny adopte e en gran nonm reprezantan bann lakonpannyen dan sekter servis finansyel e lezot lotorite konsernen ti'n reponn lapel lasosyasyon ki regroup bann lakonpannyen dan sekter servis finansyel, SIFSA, pour diskit mannyer sa lalwa pe ganny enplimante e ki difikilte ki zot pe fer fas avek pour respekte sa lalwa. Lalwa beneficial ownership i fer li obligatwar pour tou lakonpannyen dan sekter finansyel gard en rezis lo lekel vre propriyeter bann lakonpannyen e lezot antite ki anrezistre avek zot e lekel sa dimoun ki vreman annan kontrol lo sa bann lorganizasyon. Lotorite Servis Finansyel, FSA, e lezot lotorite konsernen i osi annan akse avek sa lenformasyon. Pour fasilit diskisyon pandan sa seminar, ti annan reprezantan FSA, Unit Lentelizans Finansyel, FIU, Labank Mondyal, bann reprezantan labank lokal e plizyer lezot partner kle. Beneficial ownership i en keksoz nouvo pour Sesel e i en nouvo pour the world osi, en. E nou'n war ki en kantite dimoun pa ankor konpran the mechanism, the implementation, e ki bann konsekans si ou pa follow the lalwa. Ler nou ti ganny pour enplimante, the timeline pour nou upload bann data was very short. Akoz gouvernman ti donn nou very, very small timeline e nou ti annan en kantite data pour tou sa bann konpannyen for all those years ki'n ganny anrezistre, ti bezwen upload. Apre ki nou'n war, data system osi parler ti annan crash akoz everything is online. Be apre gouvernman pe sanz lalwa lo BO. La zot pe vin ek bann nouvo prosedir e zot anvi nou upload sa bann nouvo prosedir e nou pe osi, bann difikilte ki nou pe annan se ki bann timeline to implement. Apre osi, difikilte ki nou pe dir gouvernman se ki nou bezwen follow the trends, annan best practice, be nou pa kapab vin pli katolik ki katolik. Nou pa kapab be the first country ki implement sa bann lalwa kan lezot pei pa ankor implement. Nou dir, let's be in the middle, les bann gro pei enplimante, nou get zot bann krentif ki zot gannyen, apre nou take the best practice from it. Nou, dan sa lendistri, nou believe the compliance. E nou, nou believe si compliance, si se li compliance, plis biznes pour nou dan lendistri. Nou pa kapab vin ek bann lalwa ki nobody is following. Nou, nou sey dir nou pou fer sa, apre nou pa ganny kliyan. Nou, nou bann kliyan in willing to give who the BOs. Akoz ozordi ki nou annan, the registry is still held by the government. Sa registry is not public. So only the government and authorized authorities ki kapab ganny access. So nou bann kliyan i welcome sa. I annan de pei ki ti pe fer li public, e sa kliyan ti en pe mekontan lo la, akoz ou konnen, si ou en high wealth individual, ou pa anvi tou dimoun pou konnen, vini gete kantite larzan, akoz dan lemonn antye, i annan kidnapping, i annan extortion, i annan blackmailing. FSA i annan sa responsabilite pour verifye lenformasyon ki sa bann lakonpannyen i garde. E zot konsyan bann difikilte ki sa bann lakonpannyen i pe fer fas avek. Nou'n remarke atraver bann diferan awareness sessions ki nou'n fer, bann lenspeksyon ki nou'n fer kot bann licensees, ki petet i annan serten difikilte. Premyerman, on the concept of beneficial ownership itself, okay, akoz even though beneficial ownership ti en konsep ki ti egziste depi 2016 pour bann corporate service providers under the IBC Act, nou'n remarke that when it came to the new act, in entrodwir serten lezot konsep dan sa lalwa ki'n pran zot en pti pe letan maybe to get accustomed to. Par egzanp, i annan sa threshold lo kote beneficial ownership ki in ganny set anba nouvo lalwa to en BO i equal to 10%, okay? So, ladan nou'n remarke pour dir nou bezwen fer en bon pti pe awareness avek bann CSP. E also, even sa konponan kot bann CSP zot bezwen gard zot register dan zot lofis prive. Me selman, apre zot annan sa lobligasyon kot zot bezwen actually upload sa lenformasyon kot sa database ki kept at the FIU. So, in between sa, nou'n remarke pour dir i annan serten difikilte ki serten licensees in eksperyanse. Akoz pour zot fer sa, i annan, par egzanp, CSP zot annan zot sistenm ki zot servi entern, zot software, me selman apre ou bezwen pran li pour met li lo sa software ki FIU ti pe garde. E dan sa prosesis nou'n remarke pour dir CSP in eksperyans serten difikilte. Apre, an term petet lo kote the volume of companies or the legal persons, the legal arrangements that they had, nou'n remarke pour dir given ki i annan en bon pe lakonpannyen, par lao 50 000 lakonpannyen, ki in pran zot en pti pe letan pour zot kapab actually upload tou sa bann lenformasyon lo the database. I annan plizyer regilasyon anba sa lalwa beneficial ownership ki pe ganny revwar e sa i sipoze finalize mwan prosen. PUC in organiz en lafwar pour sansibiliz piblik lo bann diferan proze delo ki sa lakonpannyen pe fer atraver pei. Sa lafwar i enn parmi plizyer aktivite ki PUC in organize pour komemor Lazournen Mondyal pour Delo ki selebre tou le 22 Mars. Sa lafwar ti fer kot Camion Hall bomaten. Tiyo fer an plastik ki PUC in konmans servi pour ranplas bann an feray ek nouvo meter ki PUC pe konmans enstale atraver zot linisyativ Every Drop Counts, ouswa Tou Gout i Konte, i parmi bann proze ki manm piblik in kapab aprann plis lo la pandan sa lafwar ki PUC ti'n organize. Pe esey sanz maksimonm ki nou kapab akoz sa bann vye meter in fini worn out. E se menm sa ki dimoun i pe pran penn plis la pour dir zot bill i pli o. Bill i pli o akoz nou pe met nouvo device. Ou bezwen osi monitor ou bann fitting. Se menm sa nou pe advise plito bann fitting i pa surface pour monitor akoz anytime en pti drop la koule, i osi marse dan toilet, dan lavabo. Overnight, i pou kout ou en ta larzan sa. Se Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, ki ti ouver sa lafwar ki PUC in organize pour komemor Lazournen Mondyal pour Delo. Sa i anba tenm Accelerating the Change to Solve the Water and Sanitation Crisis, ouswa fer sanzman pour rezoud kriz delo ek sanitasyon. Pandan son ladres, Minis Joubert ti dir ki tou dimoun dan pei i annan en rol pour zwe pour asire ki pei i annan en bon sistenm distribisyon delo. In the past 5 years, PUC successfully implemented over 20 small-scale water projects to improve both the water distribution network and water supply across the country. Let us stay mindful, however, that despite these efforts, our country remains susceptible to the fluctuations in rainfall pattern and prolonged dry weather conditions. Perhaps this is Mother Nature's way of reminding us of the need to value every drop of this precious resource. So let us make a difference in the way we use, consume, and manage water in our daily lives. Sa lafwar ti osi loportinite pour piblik konn plis lo bann diferan travay ki Departman Delo ek Desarz i fer e osi aprann plis lo bann loportinite travay ki annan dan sa departman. Pour pli byen konpran nou bann proze, progranm, ensi byen ki nou bann aktivite lo kote PUC, an se ki konsern seksyon delo avek seksyon sewerage. Petet parfwa nou war bann job opportunities on offer ki pa neseserman dimoun i konpran kwa egzakteman ki sa bann jobs i entail. So ozordi pou ganny en sans pour zot partisip en pti pe dan sa bann demonstrasyon pratik, ki zot kapab ganny en pli bon konprenezon lo kwa vreman sa bann louvraz i demann zot pour fer. Sa lafwar i parmi plizyer aktivite ki PUC pe organize pandan sa semenn alokazyon Lazournen Mondyal pour Delo e pour montre lenportans delo. Osi, pour komemor Lazournen Mondyal pour Delo, lekol primer Anse Etoile in fer diferan aktivite avek bann etidyan sa lekol pour sansibiliz zot ek lakominote lo lenportans prezerv delo. Enn parmi bann aktivite prensipal sete en lafwar lasyans ki Komite Eco School kot Minister Ledikasyon ti'n organize. An tou, 50 etidyan sorti dan diferan laklas P3 a P6 in partisip dan sa lafwar, kot zot in bezwen servi diferan materyo resiklaz pour fer en proze baze lo tenm ki'n swazir pour Lazournen Mondyal pour Delo. Sa i Accelerating the Change to Solve the Water and Sanitation Crisis. E avek sa bi, sa konpetisyon i pou donn zanfan sa sans pour kapab kre serten keksoz ki met lanfaz lo resiklaz e fer en sistenm otomatik pour aroz plant. Sa pou ede pour prezerv delo e pa gaspiy li. I montre pour dir zanfan i annan sa lentere pour zot kapab met to the forefront sa lide of recycling. Recycling of bann keksoz ki zot servi dan lakour, bann keksoz ki dan zot lanvironnman. E ler ou pou regard proze, ou pou vwar. Tenm pour sa lannen, i pe montre pour dir nou bezwen akseler bann zefor ki nou annan. Be that change ki nou anvi vwar dan lemonn, dan lavi bann zanfan. Lafason ki mannyer zot kapab be a part of sa tenm. I annan trwa ziz an tou ki ti evalye sa bann diferan proze. Sa bann ziz pe get kreativite, son lefikasite, dirabilite bann diferan resiklaz ki zanfan i servi parmi lezot. War ki nou'n demann zanfan en pe kestyon pour nou gete ki mannyer zot in fer sa, kot zot in ganny zot lide. E ou pou war i annan bokou ki inovativ, i annan bann lide ki even bann fermye oubyen bann dimoun kot lakour i kapab pran sa lide, kekfwa zot pa'n mazin lo la, so i bann nouvo lide, kreativite ki zanfan in vin avek. Nou pe war i enteresan. I annan bann sistenm osi ki zot servi lasyans. War zot servi presyon delo, so bann diferan sistenm ki zot pe servi, zot servi bann knowledge ki zot gannyen dan laklas, zot pe met li an pratik. E sa nou pe war la dan sa konpetisyon ki nou pe zize. Letan bann ziz pe kontinyen zot evalyasyon, ansenyan avek zanfan in al dan semen osi byen ki kominote pour donn bann feye ki koz lo benefis delo ki nou bwar e lenportans ki zot annan, e zot in osi donn en boutey delo pour al avek. Apre en serten letan, bann ziz in fini fer zot swa. E dan en pti seremoni, zot in donn pri larzan dan sa sak senk kategori. Alor, Miliandro in ganny en cash prize 1000 roupi. Sete Leandro Banane ki ti ganny sa gran pri, sa Star Prize 1000 roupi dan sa konpetisyon. Sa Star Prize i baze lo en proze pli inovativ e i kapab devlop lo en nivo endistriyel. Ou'n ekspekte pour ganny sa pri ozordi, Star Prize, 1000 roupi? Pa tro, pa tro. Ki proze ou'n fer? Mon fer en roz ki ou kapab met partou, ou kapab met ater, swa dan pye dibwa. Mon'n fer ek mon manman avek mon granpapa, e nou'n servi boutey, lakord, apre bann pti lakord fer avek bann roz feray, apre rakor. Dan premye plas ti Jemish Bhandari. Bravo, Jemish! Dezyenm plas, Juan Otiv. Byen partisipe. Mon kontan mon ganny dezyenm pri, e mon kontan dimoun in ganny premye pri osi. Ki lide ou'n swazir pour sa proze? En pe fwa ler ou plant bann zafer, ou bezwen bese, ta fwa ou kapab zis pran enn, zis vid de fwa dan sa pti boutey, e i pou plant tou sa bann plant, ou pa bezwen toultan vini plante, plante, plante toultan, ou kapab zis plant de fwa, apre i plant kat po. Dan trwazyenm plas, Alia Telemon. Bravo, Alia. E dan kategori ki'n servi bokou materyo resiklaz, sete Amos Fort ki ti ganyan, e Ellie Jolicoeur li ti ganny pour kategori meyer zefor. Mon fer enn dan boutey pour anmenn en lakord ladan avek en klou dan fon. Apre sa lakord i annan en toothpick ladan, i vin dan sa po. Apre sa delo i sorti dan sa boutey, i koule dan sa lakord, i vin dan sa plant. Apre sa enn par anba, met delo ladan, prezan zis sa delo i evapore, prezan i vin dan nou plant. Madanm Bellui i dir ki zot pe pran lide Leandro ki'n ganny sa gran pri pour enplimante konman en proze lekol ki zot kapab devlope pli tar. Nou a dir felisitasyon tou bann partisipan sa lafwar lasyans. E touzour pour Lazournen Mondyal pour Delo, nou bouz lo Praslin kot larivyer Nouvelle Découverte dan distrik Grand Anse Praslin in ganny netwaye ozordi pour sa lokazyon. Se bann fermye Grand Anse ki'n ede netwaye, kot zot in tir plizyer debri natirel parey fey ek brans dibwa ki ti pe blok sa larivyer. Zot in fer sa avek sipor Fondasyon Zil Sesel, SIF, lorganizasyon ki'n organiz sa aktivite, osi Komite Basen Versan Baie Sainte Anne, Lotorite Park ek Zarden, Lazans Lagrikiltir ek Departman Lanvironnman. Avan sa netwayaz, ti annan plizyer prezantasyon lo lenportans sours delo. Larivyer Nouvelle Découverte i osi sours delo lakonpannyen Nouvelle Découverte. Telegraf i en nouvo lasosyasyon ki pe promouvwar nou kiltir. Sa lasosyasyon ti lanse yer alokazyon Lazournen Enternasyonal Lapoezi ki le 21 Mars. Telegraf ti lanse kot lekol primer Cascade, kot ti osi annan en latelye lapoezi avek bann zanfan. Se Vanessa Labrosse, en zofisye resers pour literatir e tradisyon kot Lakademi Kreol Sesel, ki'n kree sa lasosyasyon an kolaborasyon avek platform ki regroup bann sosyete sivil, CEPS. Mon dezyenm fraz i konekte avek mon premye fraz pour rakont sa ki Sean ti'n dir nou toutaler, en pti zistwar ki sorti dan pli profon nou leker. Lapoezi i en form lar literer ki souvandfwa i ganny servi pour eksprim en santiman ouswa penn en portre. Bann zanfan lekol primer Cascade in ganny sans atraver en latelye aprann ki mannyer pour ekri en poenm e osi ekout bann poet. Nou pa zis krwar ki zis vyeyar ki fer mesaz dan poezi, me osi i annan zenes ki enterese avek sa lar ki apel lapoezi. So, bann manrmay, nou osi nou kapab bouze, nou osi nou kapab ekri, nou osi nou kapab fabrike. Zis annou pran nou lide, nou kapab met li lo en bout papye, apre pli tar nou analize, e la nou fabrike. Sa latelye i parmi bann diferan aktivite ki nouvo lasosyasyon Telegraf pe fer pour transmet konesans kiltirel avek bann zanfan ki anfet bi sa lasosyasyon. Parey i stipile dan nou misyon, se pour angaz kiltir pour vin pli vivan e met li an aksyon atraver transmisyon bann konpetans enterkiltirel avek lazenes Seselwa. Mwan avek mon de koleg ki deza annan en pe bagaz dan kiltir, nou ti vwar ki ti annan en pe mank, en pe mank bann pti aktivite pour bann zanfan, sirtou akoz nou pe target for zanfan, zanfan primer, an alan segonder, pour bann aktivite kiltirel. Pour vakans Avril, nou pe mazin fer bann latelye. Savedir pran en pti pe kot zanfan pour kapab aprann fer, ekri poenm li menm, pour aprann fer en pti pe bann lakwizin kreol, i pou aprann fer en pe bann keksoz parey poupe sifon, pour aprann fer en pe parey kapatya. Nou'n etal nou aktivite pour en lannen, me selman tou le vakans, nou mazin pour nou zwenn nou bann group zanfan pour nou fer sa bann aktivite. Nenport savwar ki nou pas avek nou bann zanfan, nou transmet li, se ki nou anvi sa bann zanfan demen dan lavi, i kapab debrouye, i kapab ganny en rannman ekonomik. Debout lo montanny Trwa Frer, antoure par lanatir, mon santi en lape imans. I sitan gou, i sitan merveye. Pour eksperyans sa lape dous e en plezir pour mon lekor. Anfen, mon retourn dan lakour, antoure par realite lavi. Lape, oli ou lape? Direktris lekol primer Cascade, Barbara Medor, i dir ki poenm i en bon fason pour zanfan retenir lenformasyon. Zanfan i kapab aprann memorize e resite. Poenm i osi ed zanfan eksprim zot santiman, devlop zot lekspresyon imaze e devlop zot konpetans kiltirel atraver diferan form lekritir. Ki pli bon fason pour fer lekol gou e fer leson gou atraver resital poenm dan leson Angle, Franse e Kreol? Kot sa aktivite, Telegraph ti devwal son logo. Chairman Telegraph, Vanessa Labrousse, i dir ki en lobzektif long term sa lasosyasyon i pour promouvwar lesanz kiltirel ant bann lezot pei ki koz Kreol. E se la ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.